Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yasir, ANR torfóttu aijja bicíbbar 2016 Novemboror 17 tarikor hóbor, Arkan Today. Hóboror headline: Militari ókkole Rohingyar fara ókkol furai de félar Mongdur uttore. Rohingya ókkolore zulum gorer de hín inor babote Amerikar hókumotor torfóttu ferecani zahér goijjé. Farar baár kúle Rohingyar maiyafuain ókkol niyalai militariye zulum gorer. Age bodi dámaka gorer de hín inore rukíballa buliyaré zuddi hoiyé Amerikaye. Hóboror detail. Mongdur uttore Wab Ekedda kúla bilor mazé koumi wadi militari ókkole Rohingyar gór edda mosjid ókkol zolai der. Wab Ekedda kúla bilot asé de Rohingyar mosjid, modorosa, gór duar furai de félar de hín inore de asé adamabazi gorer de ítara furai de félar buli hoiyé militariye misá boyan ókkol gorer. Duniyaye hoi fare de militariye Rohingyar gór, mosjid, modorosa ókkol furai de félar de hín in. Kintu hókumote aij fonzonto misá boyan diyat asé, adamabazi gorer de hítarar gór duar furai de félar buli hoiyaré. Duniyaye Bormar hókumotore sairó dhákottu sip diyaré aiyér, Bormar mazé Rohingya koumore ettorfiya zulum gorer de hín rukíballa buli. Arkanor komicon aikká foóñiccé de thaim íbar mazé Amerikar hókumotor torfóttu Arkanor mazé ehón Rohingya koumore ettorfiya zulum gorer de hín inor babote ferecani zahér goijjé. Arkanor hálotore zanibálla buliyaré international ottu manúic ókkol Mongdur mazé goliyaré sóiyi hálot saibálla ezin dibálla buliyaré Amerikar hókumotor da Human Right or torfóttu Bormar hókumotore hoiyé de ennan Amerikar Foreign Ministry r torfóttu hoibár ezin asé de Miss Elizabeth e hoiyé. Ar Arkanor hálotore dhákottu nozor di raikkí buliyó hoiyé. Mongdur uttore militariye Rohingya ókkolor farar mazé goliyaré Rohingyar maiyafuain edda ar Rohingya ókkolore din bodin dóriyaré mara dóra gorát asé. Giyé de cómbar din háñzunniya 5 bazé militari edda Border Guard Police 100or uore zaiyaré Rohingyar maiyafuaindóre edda gurafuaindóre dóriyaré farar baár kúle niyalaiyaré Rohingyar maiyafuaindóre hossor kúliyaré rep goijjé ar mairdór goijjé aró beizzoti ókkol goijjé. Yá baade Rohingyar morotfuain 30 zonoré dóri nidé kessúre guli mari cóhid gorí félaiyé, ar kessúre súri loiyaré zogorá di cóhid goijjé, ar zentará niki cóhid goijjé hítararé militariye boijjar kér berai furai de félaiyé de híndilla hóbor faa giyé. Nafang ókkole nobuzíleyó dec bidecór cómaze difá gorer de hítararé adamabazi gorer buli hoiyaré mani loó nozá zininor babote Janab Ansariye kúla hásá goríyaré buzái dibou. Arkanor Mongdur elakat ódde mamla ókkolor babote hakikot zani fare fán duniyair nozorot aiyé de endilla hás gorí azadir sáte taakid gorí fare de dhai defaraibar ijazot dibálla Amerikan camil dec bidecór samaji insani hókor dhai ókkole zor diyé. Ze woktot Mongdur elakat óiye de hamlare taakid goríbálla Arkanor babote mocuwara doiyar komisonor dhai Arkanot foóñiccé de ei woktot Amerikane sinta gorer de yián zahér gorí baade hálotore dahotti taakid gorer buli Amerikar bidec wazaratti hotá hoiya Elizabeth Trudeau ye hoiyé. Ei zagar mazé asól hakikotot ki ki ódde inor mozbut edde fakka sabut ókkol hásil goríbálla yó kucíc gorer buli hoiyé. Gelle Novemboror 15 tarikor din Bormat asé de Amerikan ambassador Scott Marciel edde Amerikan bidec wazarattir zimmadar hodune hókumotor zimmadar hodun loi Naypyidaw zai mulakat goijjé de ere Arkanor asól mamlar babote malumat hásil goríbálla hás taakid gorí fare de dhai uggúa defaraibolla edde insani hamdordi imdad dibar intizam goilto dibálla zor diyé buli yó hoiyé. Ei zagat hóboror midiya ókkol insani hamdordi dhai ókkolor modot dunúa foóñsi fare fán intizam gorí dibálla yó Bormar hókumotore rose fán gorí hoiyé. Dec bidecór nomainda hodunore Mongdur elakat zaito diyé de yiánot hakikot gorí za de kodom hísafe kobul goijjé, lekin Mongdur elakat ódde hamlabazi ókkol tiya goráibálla edde dukkót foijjé dé decóitta ókkolor ere modot foóñsaibálla Bormar hókumotottí intezam gorí don bicí zoruri dé yián buzér buli Amerikar torfottí adobor sáte dóro gorí siyasi lofzó estemal gorí hoiyé. Fúañti fúañti Amnesty International yó insáni modot doiya ókkolore hifazoti intezami furafuri di baade mamela óiye dé e zagat zaito dibálla hoiyé dé endilla fosím edde doun Aicár dec ókkolor parliament member dái APHR yó Mongdor elakat azadir sáte hás tehkik goríbar dái goilto dibálla hókumotore sip diyé. In baade Bormar hókumote age óibo dé kúni mamela ókkol yián noóile hifazoti intezamor lockórore sámalibar cókti no tákile decór edde dec bidecór somajor torfottí zimma loi anjam di zaibo buli APHR or daiye hoiyé. Endilla Arakanor Rohingya Koumi Kounsel, ARNO ye yó Arakanor hamlat decóitta mozlum Rohingya bicí icca janor nuksan óiye dé endilla harkotore dóro gorí eteraz gorí baade hifazoti furafuri intezam gorí dibálla hókumotore dorhas goijjé. Dec bidece zor diyé dé ere ze siyasi lofzóun estemal goijjé iín buzón bicí zoruri. Amerikaye Bormare zor diyé dé ere age bori damaki hamla tiya goráibálla Bormare zor di hoiyé. Age bori damaki hamla hoi estemal goijjé ziyán age bori hamla goríbálla harkot goróde hókumotore hoiyé dé. Ebarot dunó dahottí hamla hodé violence estemal no goré. Ar ziíne difa goijjé ítarar uore yó inkilabi dái ókkolor uore estemal goré dé insurgent hoi estemal goijjé, ziín talim hásil goijjé dé ítara behétor buzé. Toó dó nafam ókkole no buzíle dec bidece inkilabi difa goróiya ókkolore terrorist hoi kobul no goré dé yián buzái diya zar. Aijjar hóbor eddúr, einir hóbor saidde nalla beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.